Byenveni dan topik konversasyon, e parey mon ti'n dir pli boner dan topik ozordi, vi ki lazournen mondyal donn disan ozordi, se sa ki nou pou fer ozordi, nou pou koz lo sa size donn disan, World Blood Donor Day. E ozordi, Madanm Joanne Michel, ki Chief Technologist dan Clinical Laboratory and Blood Transfusion Center dan Minister Lasante, in zwenn mwan pour nou koz en pti pe lo la. E zot pe travay anba en slogan sa lannen ki dir, "Donating blood is an act of solidarity. Join the efforts and save lives." Parey mon'n dir pli boner, ler ou donn disan, i kapab sov en lavi, i kapab sov plizyer lavi. Alor, ozordi, nou pou tous en pti pe sa size e nou pou vwar bann aktivite otour sa lazournen pour kapab komemor sa lazournen ki ozordi le 14 Zen. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Madanm Joanne Michel, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Byen, mersi. Bon, byen, mersi. Ou pa'n ganny lapli bomaten? Pa'n ganny lapli, non. Lazournen i pe byen komanse, divan, en pti pe divan. Ya, mon pe dir, bomaten, en pti pe divan pa'n sot depi yer, konmsi vin ek en pti pe lafors, konmsi, en, azet ou, en? Pa dir. Konmsi en pti pe meg meg la, fodre pa dir byen kale. Alor, ozordi, le 14 Zen, byen tonbe, son lazournen mondyal pour donn disan i tonm ozordi. Wi. Me zisteman, nou pou koz en pti pe pour nou pou raise awareness pour bezwen disan, parey mon'n dir, zot kot zot blood bank laba, toulezour, mon krwar, zot pe bezwen disan pour zot stoke, akoz le moman ki zot tire, zot pe bezwen restoke pour zot sov lavi. Tousala, pour nou pou vwar en pti pe bann defi ki zot in fer, ki zot in pas ladan, etan done ki COVID-19 ti'n bat en pe for, sirtou kot Minister Lasante. Apre nou pou vwar slogan, ki petet annou konmans avek sa slogan li menm, ki dir, "Donating blood is an act of solidarity. Join the effort and save life." OK, so sa slogan li menm, i pe montre nou pour dir donn disan, se en keksoz ki nou bezwen fer pour ed nou kominote, pour ed lezot, pour nou kapab ede sov lavi. E ki i dir join the effort, savedir nou tou, i pa zis en serten group dimoun, i merit tous nou tou dan lasosyete, e nou tou nou merit ede pour sov lavi, wi. E zisteman, parey mon'n dir, pour komemor sa lazournen, bokou bann aktivite, bann keksoz, bann blood drive pe ganny fer, se partou dan bann lakonpannyen, dan bann lorganizasyon, dan travay, zis pour zot kapab ede rekiper en pe disan, zis pour stoke dan zot blood bank. E sa in konmanse apartir yer? Wi, sa in konmanse apartir yer. Yer nou ti annan Bankers Association avek labank Seychelles Commercial Bank, ki nou'n ganny en gran nonm dimoun yer ki'n vini, turnout ti OK. Vandredi nou ti annan SPTC. So, sa bann blood drive, Carole, i toultan ed nou. Akoz nou ganny, ki nou vwar, nou war en gran group dimoun i vini, vin donn disan. So, i ed nou en kantite. E letan nou dir donn disan, Madanm Michel, konnen pa tou dimoun ki kapab donn disan, letan ou get zot kondisyon lasante. Zis elabor en pti gin lo la. OK, pour donn disan, byensir, ou bezwen an bonn sante. Fodre ou ant 18 an a 65 an. Selman nou pe pran bann manrmay ki 17 an, fodre paran i donn consent. Consent. Wi. Fodre ou pez plis ki 50 kilo. Sa i bann norm ki WHO in etabli. Apre, fodre ou, ler ou vin donn disan, nou pou check ou hemoglobin. En madanm fodre plis ki 13, en msye plis ki, sorry, en madanm plis ki 12, en msye plis ki 13. Son hemoglobin, nou check ou tansyon. I annan diferan parey, si ou'n vwayaze, nou dir ou esper 4 mwan. Si ou'n met en tattoo, avan ou kapab donnen. Si ou'n met en tattoo, nou dir ou esper 1 an. Si ou'n, parey, ou'n pers zanno, piercing, body piercing osi, nou dir ou esper 1 an, wi. An zeneral, si ou en dimoun ki an bonn sante, ou kapab vini, vin donn disan. Nenport ki group blood ou ete, ou kapab donnen. Nenport ki blood group ki ou ete, akoz i annan demann pour tou kalite blood group dan Sesel. So, definitely, nenport ki blood group ou kapab vin donn disan. Annou koz safety, sekirite sa disan li menm li. OK. Letan once ki en dimoun i vin donn disan. Once en dimoun i donn disan, tou disan ki nou anmase, nou teste pour sa ki nou apel transmissible infections. Parey bann maladi HIV, hepatit B e C, sifilis, apre nou annan enn i apel HTLV-1. So nou, tou disan, ou kapab war en dimoun ki abitye donnen tou le 3 mwan, tou le 4 mwan, me ler ou vin donnen, toultan sa ki nou anmase, nou bezwen teste. E sanmenm sa ki nou dir, nou napa okenn rikord ki en dimoun ki'n ganny disan, in deza ganny sa bann maladi. Annou retourn lo bann lafason ki zot organiz zot bann blood drives. Dan ki fason ki zot fer li, ki zot fer li, zot an kontak, kolaborasyon avek bann lezot landrwa? Nou bezwen, nou aktivman an kolaborasyon avek bann lekol, par egzanp, pos segonder, nou ankouraz bann zenn pour konmanse byen boner, bann lotel, nou ganny kantite bann blood drive. Akoz blood drive ki nou fer, nou dir nou kapab deplase. I annan plen lorganizasyon i dir ou koumsa, i pa fasil pour son bann dimoun vin kot lopital. So nou, nou deplase, nou vin kot zot. Nou kapab al kot zot. I parey outreach activity ki nou fer. So nou al even lo zil, parey la Sanmdi, nou pe al Felisite. Wi? Wi, wi. Kanmenm dan sa move tan nou pe ale. Ek sa van swet la, ek sa van swet. Sa pti bato la, zot. Wi. Bann lekol, bann labank, PUC, bann gran lorganizasyon. So nou ganny en kantite led avek sa bann lorganizasyon. E parey mon dir, ler nou fer sa bann blood drive, nou vwar, nou kapab anmas 15 a 20, even anler plis unit disan, ki i ed nou pour nou stock up nou labank. Savedir labank, plis ki zot gannyen, konmsi i pa sifizaman for, toultan zot pe kontinyen anmase. Kontinyen, Carol, ler ou get nou lopital, nou annan apepre demann 10 unit disan tou le 10 pasyan. Par zour? Ou kapab met 8 a 10 pasyan par zour ki bezwen disan. So, sanmenm sa, sa demann la, kanmenm nou anmase, i pa reste, i sorti. I sorti. Wi, sa demann ki o. Wi. Selman nou kapab konstate, Madanm Michel, ki parey nou dir, fodre ou byen an bonn sante, ou nonm bann kriter ki ou kapab donn disan, me selman nou kapab konstate ki i annan en bon poursantaz dimoun ki byen an bonn sante ki pa vin devan pour donn disan. Wi, egzakteman. Ki nou pe vwar, nou war en kantite dimoun ki espere, parey ler zot ganny en fanmir, en zanmi ki malad. Wi, wi, toultan ou tann sa. Zot ale. So sa bann i apel family replacement. Me i en practice ki World Health Organization i pa ankouraze. Akoz zot, ki nou ankouraze, Minister Lasante osi i parey, ki nou ankouraze, nou apel sa bann voluntary regular donors. Savedir pour en madanm, ou vin tou le 4 mwan, pour en msye, ou vin tou le 3 mwan. Akoz sa diferans? Sa diferans, se akoz madanm i ganny son reg. So, sa madanm i pe perdi en pti pe disan. So, i pe ed son lekor pour li build up the stock, wi. So, sa family replacement ki nou vwar, i annan bann risk involve avek, ki sanmenm nou pa tro ankouraze. Me selman i annan kantite dimoun ki potential blood donors, akoz zot vini ler i annan demann. E selman sanmenm ki nou ankouraze, nou dir zot, be akoz, why not? Ou'n vini, ou'n fer sa pa pour en manm fanmir, ou kapab retournen dan 3 mwan, 4 mwan, ou pe vin ed en dimoun ki ou pa konnen. Ou pa konnen. Egzakteman. Ou pe sov en lavi. Ou pe sov en lavi. E se sa konmsi ki sa joy. OK, la ou pe sov sa lavi sa dimoun, ou pa konnen, me selman ou pe ede. Wi. Apre, tanzantan, nou vwar konman lateknolozi vitman, partou lo rezo sosyal, lo WhatsApp sirtou, wi, ou war bann pti poster i pase, bann pti mesaz, save a life, sa dimoun i bezwen disan urgently, blood type, sepa kwa, sa kwa. Sa bann pti lenformasyon, tanzantan, i pase li. Wi, wi, tanzantan i pase akoz nou bezwen remind dimoun. Akoz anler kekfwa nou busy, nou tou dan nou everyday things nou pe fer. Nou pa pe mazinen pour dir i annan dimoun laba ki bezwen disan, i annan en manm fanmir ki bezwen. So, tanzantan nou bezwen remind dimoun, definitivman. E parey mon'n dir, i annan plis ki 2 an la depi ler pandemik COVID-19, pa konnen ki zour i pou pran son valiz, i pou ale. E selman depi zour i la, zot in ganny en pe difikilte pour zot kapab fer sa bann drive, pour zot accommodate zot blood bank en pe. Wi, definitely, nou'n ganny pa mal difikilte akoz dan letan COVID, espesyalman ler ti o dan nou kominote, i annan zour ou asize, donor pa vin ditou. Napa ditou? Prezan gran mersi. Be non, prezan gran mersi, sa bann letan loperasyon ti'n koup en pe. Ou konnen sa demann pa ti o. Pa ti o. So nou ti kapab triyange, se sa ki nou annan, me selman ti en moman vreman difisil pour nou. Wi, definitivman. E la, ki sitiasyon blood bank mannyer i ete la? La i pe pick up, i pe monte, me selman ki nou vwar, akoz nou popilasyon, nou annan, nou dan de blood group ki pli common dan nou popilasyon, se blood group O avek A. Sa i vreman komen dan nou popilasyon. E ki nou vwar, i annan en gran demann pour sa. E toultan ou war sa de blood group la, i annan en mankman dan labank. Wi. Akoz i plis, akoz i pe ale. The demand is high, so definitely, konman ou pou gannyen, ozordi nou kapab anmas 30, ler i dir ou Zedi in fini. In fini ale. Wi, wi. E letan nou pe gete, parey bomaten mon ti'n soulinyen, mon dir, e landrwa, mon kapab dir departman ki servi en pti pe plis disan se ICU. Wi. En pti pe plis, apre surgical ward. Surgical, wi. ICU, ou konnen, bann pasyan i pli kritik. Nou annan bann pasyan, par egzanp, ki'n ganny leptospiroz. Zot vreman, zot kapab pran en bon pe disan, almost on a daily basis, ou pou bezwen donn en sel pasyan ou en bon pe ou disan pe ale. Bann dimoun parey ki'n ganny aksidan, ki'n perdi disan dan lasal loperasyon, dimoun ki'n fer loperasyon, bann madanm ki vin ganny zanfan, sezaryenn. Apre bann pasyan kanser, i annan bann pasyan parey ki pe fer chemotherapy. Sa, toultan i annan demann pou, akoz ler zot pran chemo, zot level hemoglobin i desann. I desann. So, definitivman, ou bezwen donn zot disan pou kapab fer monte sa level. Wi. Savedir, Sesel, si ou pe regard nou bomaten la, ou zwenn nou dan topik konversasyon. Si ou en dimoun potansyel ki ou anvi vin donn disan, Madanm Michelle in dir bann kriter, apard ki fodre ou byen an bonn sante, i annan de trwa kriter osi ki ou bezwen abide to it, ki ou kapab vin donn disan, me selman pa anpes ou donn en pti call, ouswa desann pou regarde ki sitiasyon, pou vwar si ou en blood donor ki detanzantan, tou le 3 mwan, 4 mwan, a 4 mwan, ou kapab donn disan. Madanm tou le 4 mwan, msye tou le 3 mwan. Wi. Savedir, en sel dimoun dan en lannen, trwa fwa ou kapab donnen. Definitivman, trwa fwa, kat fwa ou kapab donnen. Me selman ki nou dir, nou dir kanmenm si ou fer sa zefor, ou vin donn de fwa kanmenm, ou pe still ede, ou pe still ede pou sov lavi. Wi. Akoz, parey Madanm Michelle in dir, zot blood bank toulezour. Tanzantan, toulezour, toulezour zot pe bezwen stok sa ki fer antre, sa bann ki sorti pou bezwen disan toulezour dispo. Selman i pa plen, plen, plen ki nou disan. I pa plen akoz nou blood bank nou kapab store en kapasite 200 unit. 200 unit. Disan, me zanmen nou kapab arive. Pa'n zanmen arive 200? Pa'n zanmen kapab arive. Akoz konman ou konnen nou pa zanmen kapab kit sa rezerv, ou dir Central Bank i annan son rezerv, son rezerv larzan. Rezerv disan, bon. Me pour nou, be sa disan i tro, tro ganny demann, konnen, the demand is too high, i zis ale, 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 so, se sa. Prezan ki nou dir, si dimoun, si parey toulezour nou ti ganny nou at least 10 dimoun ki vin donn disan, ti pou ase, ti pou kapab meet, sifizan pou meet sa demann. Definitely. Savedir, diran Sanmdi zot ti fer blood drive, yer zot in fer, la diran lasemenn, ou a dir zot ava ganny 10 par zour? La, parey la nou pe fer sa bann blood drive la, i ede kantite. I ede kantite. Ler nou fer sa bann blood drive ek bann lorganizasyon, i ede kantite, nou war nou stok i monte. Apre si ou war nou, so, sanmenm sa ki nou bezwen actively toultan tap laport en kou, kekfwa i annan dimoun i fatige tann nou, tap laport kot bann lorganizasyon dir, ou konnen, epi nou, si parey labank or en lekol in fer la, nou kalkil li 4 mwan, nou donn li en 4 mwan, apre nou tap en kou son laport. Egzakteman, nou dir li, be la in ariv ou ler la, reorganiz en lot. So nou pe travay koumsa pou actively, konmsi nou menm nou sorti, sey al rod en pe sa bann dimoun. Konbyen blood bank zot annan, zis enn, non? Non, nou napa zis enn, nou annan kat blood bank, wi. Savedir tou le kat i kontenir 200 unit? Non, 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 an tou total. An total, sa kat sa? Yes, an tou total, wi, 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 wi. Letan ou pe dir bann landrwa travay, mon mazin bann gran lakonpannyen parey PUC, IOT. Nou annan bann gran lakonpannyen, kantite, wi, nou annan bann gran lakonpannyen ki ede. Apre nou annan parey SCAA. Nou annan bann gran lakonpannyen ki vreman ed nou en kantite. Sa, annou koz en pti pe lo sitiasyon lokal, apard ki bann challenges ki zot gannyen. OK, apard challenges, ou konnen ler ou war dimoun i vini, i annan dimoun ki vreman, konmsi lo en kote pozitiv, mon pou dir ou, parey ozordi, nou pe reward bann dimoun ki'n donn pli bokou. Wi, ozordi, pli bokou, i annan en pti seremoni, e zot pe ganny meday, sa i premye fwa ki nou fer. Nou vwar dimoun ki'n donn pli bokou disan, parey nou top donor, sa msye in donn li 116 unit disan dan son lavi. Sa i en kantite, Carol. E i dir ou, en unit disan, i kapab save trwa lavi. En unit, en? Be 116. So, si ou mazin 116, savedir sa msye in ede sov plis ki 300 lavi. human, konmsi dimoun dan nou pei. Li menm li pa ni pou konnen lekel ki'n sove. I pa konnen ki'n sove, e sa dimoun pe marse lo semen, i pa konnen pour dir sa msye in sov mwan. So, konmsi i annan bann dimoun ki'n fer bann, ki'n vreman, vreman regular, ki konmsi mon tir mon sapo to them. E ozordi, sanmenm sa lazournen is to, pour raise, pour recognize zot. Sa msye i ankor pe donn disan ziska prezan? I ankor pe donnen, e menm i dir nou pour dir li sa 3 mwan i tro bokou letan pour li espere. Ah wi, be i annan ta disan. I dir, la i vini, i dir, tir de unit. Nou dir li, be non, msye, ou pa pou kapab tir de, nou pou bezwen tir zis enn. So, i annan keksoz pozitiv. Nou annan en group dimoun ki donnen, i annan ki konmsi depi plis ki 20 an pe donn disan. Wi, wi, wi. So, nou annan dimoun ki donnen, me selman nou annan bann, ki nou pe fer, nou pe esey travay sa bann zenn osi pour this, konmsi met sa dan zot, ou konnen, cultivate sa dan zot. Akoz donn disan i annan son bout pozitiv tou pour ou menm, ou sa donor, sa dimoun ki pe donnen. Akoz ler ou gete, ler ou vini, nou fer en check, nou check ou tansyon, nou check ou hemoglobin, nou check ou pulse. So, i parey ou pe ganny en free check-up. E i annan plen dimoun ki, ler zot in vin kot nou, nou war pour dir zot annan en problenm lasante, par egzanp, zot annan tansyon, ki toultan zot dir ou, be madanm, mon pa ti konnen. So, e nou, nou pou refer sa dimoun. Si nou dekouver ki zot annan en problenm, nou refer zot ek en spesyalis. So, sa i enn bann benefis. Ki ou kapab gannyen an menm tan. Ou kapab gannyen. Dezyenmman, lasyans i montre pour dir i annan benefis pour leker. Dimoun ki donn disan, i annan mwens risk pour ganny latak leker, par egzanp. I annan mwens risk pour ganny serten kanser. Sa lasyans in montre. So, even pour ou, sa dimoun ki pe donnen, i annan ou bann benefits ki vin avek. E sa pli gran benefis, mon pou dir, se sa mental benefit. Konmsi sa, ou santi ou good ler ou fini donn sa disan. Sa, mon krwar, i pli gro benefis ki ou gannyen. E sa pti levennman pou fer ozordi? Wi, sa pti levennman pou fer ozordi, pou reward zot avek meday, pou fer kot State House. Wi. State House, wi, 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 mon byen kontan konmsi zot pe ganny sa recognition, wi. Recognition tre, tre o nivo. Wi, wi, definitely, definitely, wi, wi. Sa, wi. E nou ganny en text ki dir, "Morning Carol, morning osi. Demann sa madanm akoz zot pa fer test lo sa bann disan avan zot tire, dan plas tire apre, ler ganny rezilta ki disan pa bon, zot zete, ou pa war sa i en lot, en gaspiyaz?" Ale, ok. So, premyerman, pour fer sa test, i pran en pe letan. So, si ou pou esper, ou pou vin, ler sa dimoun i vini, ou pou tir son disan, teste, apre anmase, i pou pran en pe letan. Ok. So, i pa pou bon pour nou si nou bezwen disan imedyatman. I pran en dele letan, definitivman, so i pa pou bon pour nou. Me dezyenmman, ki mon anvi dir, se ki, par egzanp, lannen pase, i annan zis de fwa, i annan zis de fwa dan, nou ti anmas nou lannen pase apepre 1900 unit disan. Preski 2000 unit disan. E ler nou gete dan sa 1900, ti annan zis de ka ki dimoun ti teste pozitiv pour en maladi transmisib. So, the chance ki ou pou teste pozitiv, parey sa madanm i dir nou pe gard disan, i vreman, vreman ba. I minim. I minim. So, egzakteman, wi. Sa, vwala, mon krwar Joanne in reponn ou kestyon. E apre, i annan en lot group dimoun, menm si nou dir en bon poursantaz, nou konstate ki pa vin donn disan, menm si zot an bonn sante. Apre, i annan en group dimoun parey mwan, ki senpleman per pour fer sa bann zafer. Sa bann zafer piki lot, mon pa kapab pas kot mwan, akoz mon, si mon pa ladan, mon pa get sa gro sak disan ki pe sorti ankor, pa li, mon pa. Wi, wi, dimoun ki senpleman lafreyer. Petet nou anvi donnen, me selman taler ou al tonm sek, taler ou al isi, taler ou al laba, tou sa la, i bann kalite keksoz ki pas dan lespri dimoun. Non, i vre sa, akoz laplipar dimoun ki vini, i annan ki ler zot vini, zot dir ou zot per, ler zot get sa zegwi, par egzanp. Me selman, konmsi mon konnen i annan en bon group dimoun ki per. Me selman nou sey ankouraz zot, ler zot vini nou koz ek zot. E apre ler zot in fini donnen, zot dir, "Bon, be pa ti sa menm sa ki mon ti pe per." So, mon konnen lafreyer i normal. Nou tou, nou konmsi pour al met en zegwi dan mon lavenn, nou pou per. Me selman parey nou dir ou, nou sey ankouraze, nou koze, nou kalme zot. Me apre once zot in go through it, Apre, i annan plen i dir ou, "Miss, mon pou vin ankor dan 3 mwan, mon pou vin ankor dan 4 mwan." So, sa i ankourazan, wi. Me selman i annan sa group dimoun parey ou, Carol, ki mon konnen, sa bann i per menm. Pa koze avek mwan. Ler i dir ou sereng, ler i dir ou pikir, mon pa tro, mon zafer, mon pa dan avek zot, sa bann keksoz. E selman si i annan en zour ki pou arive pou dir, mon a dir, "Be sa EMS la, mon kanmenm la, ki mon pou leve prezan." Ou pou bezwen ale, ou bezwen fer zefor. So, nou, mon ariv lo lili pe donn nou disan, konnen sa fer sanze. Nou pe koz sa akoz parey mon'n dir, i annan dimoun ki ganny lafebles, sa, ki ganny bann pti keksoz koumsa, letan zot, once ki zot in fini donn sa sak disan. Annou koz en pe lo bann keksoz fortifyan, petet, ki ou devret pe konsonmen pour ou kapab donn disan? Wi, definitely. Avan en dimoun i vin donn disan, nou ankouraz li pour li manz, si i pe vin bomaten, manz en bon breakfast. Manz en bon breakfast. Donn en bon legzanp sa bon breakfast. Be, ou kapab pran ou bacon and eggs, ou kontrer, ou ganny en rezon pour ou manze, non? Oubyen si ou abitye manz ou bol oatmeal, ou cornflakes, ou manz ou bon, ou pran, kekfwa ou pran en fri, en bannann, en keksoz. Apre ou bwar en kantite delo, en. Kantite delo, wi. Even the night before, nou pou dir ou bwar en bon pe delo. Si ou pe vin apremidi, pran en bon dezennen. En bon dezennen, en bon pe delo. Apre, avoid alkool pour sa dernyen 24 erdtan, 24 erdtan avan ou vin donnen, avoid lalkol. Wi. What about bann hemoglobin, bann latizann ki kontenir hemoglobin? Wi, ou kapab pran, even nou annan bann, apre ler ou'n fini, i annan sa bout apre tou, nou pe koz avan donn disan. Me i annan sa bout apre. Apre, wi, wi, ler ou'n fini donn disan. Akoz ler ou mazinen, nou pe tir 450 mililit disan avek ou. Me selman ou lekor i refer sa within 2, 3 days, in fini refer. Me selman, me selman, nou ankouraz ou ler ou fini osi, bwar en bon pe delo, manz byen. Kekfwa pa fer, lo sa zour ki ou'n vin donn disan, pa fer bann legzersis fizik. OK? Me apre ou OK, by lannmen ou OK. E ou kapab pran ou iron tablet ou sa, kekfwa pour boost ou en pe. Wi. Ou kapab, ou kapab. Yeah. Selman tre rar ki zot i ganny bann dimoun ki santi zot enkonfortab, swa letan zot pe vin donnen, me apre zot ki'n fini donnen. Nou gannyen, mon pa, wi, i rar. Bann regular donors, zot OK, zot fer sa, zot vini, zot ale, napa okenn problenm, me i annan parey bann first time donors. Parey mon dir ou, zot en pti pe per, nou koz koz ek zot, pran en pti pe letan ek zot. I annan ki zot, ler zot pe donnen, swa zot ganny bann, nou apel sa bann reaksyon. Zot war zot konmans parey pe feb. I dir ou zot konmans war zot konmans transpire. I dir ou, miss, mon pa... Transpir fre. E so, nou annan nou fason ki nou pou arete. Definitely, si en dimoun pe donn disan, i konmans santi li pa byen, nou bezwen, premye keksoz, nou pou arete. Nou pou arete. Nou aret sa donasyon e nou deal ek sa dimoun. I arive, me i pa souvan, me selman i arive, wi. Me selman fodre sa 400 mililit la? Fodre sa 400. Pa kapab pli tigit, Carol, non. Non, me se fer konsiderasyon, ou dir mwan. Akoz dan sa sak disan la, i annan bann kemikal ki prezerv sa disan. So sa kemikal, sa ratio in ganny kalkile pour 450, 450 ml. E i sa amount ki ou bezwen pour sa transfizyon osi. Wi. E letan ou'n dir i ede pour prezerve, zisteman, kantite letan ki ou kapab gard en sak disan dan labank? OK. Parey dir ou, en sak disan i kapab save trwa lavi. I pa akoz nou separ li an konponan, sa disan. Akoz ou konnen dan disan, i annan son selil, i annan son bann bout ki annan selil. Apre i annan son bann bout, sa fluid, parey nou dir, en. So, nou kapab separ li, nou tir sa fluid. Nou kapab separ zis sa ki nou apel red blood cells. Apre nou fer platelets. Platelets. OK? Anfen, zot separe, sa. So, nou separe. So, ler ou donnen ou, ou apel li en whole blood, i disan parey ou war, sa disan rouz i sorti. Me selman apre nou annan nou bann prosedir ki nou separe. So, ler nou separe, platelets i fer zis 5, 6 zour li, en. 6 zour. 6 zour, apre ou bezwen zete. Ou bezwen zete si ou pa'n servi. So, sanmenm sa platelets, nou fer li lo demann. OK. Nou fer li plis lo demann. Si nou annan en pasyan ki bezwen, la ou war, ler nou mete lo Facebook or something. Pou pa fer gaspiyaz. Nou pou pa fer gaspiyaz. Platelets li ou freeze, i kapab al pour 1 an. Wi? Wi, wi. Apre red blood cell, li, i al pour 1 mwan. En mwan. Wi. So, nou bezwen veye akoz nou pa le donn dimoun disan ki'n expire. Me selman i vreman, nou, parey mon dir, consumption is so high ki sa bout expire, li vreman, i pa bokou. Non, i tre pe, wi, definitely. E ki mannyer zot, si arive ki in expire, zot pou bezwen dispose otomatikman? Definitivman, nou dispose. Usually, nou dispose li parey dan incinerator, nou anvoy li for normal disposal. Wi. OK. I annan dimoun ki'n call ki pe demande, mon konnen si travay dan en lakonpannyen ki pa ankor apros sa lakonpannyen, swa lakonpannyen pa ankor apros Minister Lasante, ki bann prosedir si i anvi vin donn disan. Ah, OK, that's good. Nou pe ganny en pe lankourazman bomaten la. Ou pe gannyen, wi. Zis donn nou en call, 438, ekoute, 38, 8341, nou extension. So, call, oubyen zis call lopital, demann pour pas kot transfizyon disan, e zot ava koz ek sa dimoun la. San ki i vin an personn, savedir. I pa bezwen vin kot nou, i kapab zis fer call, e sa dimoun i ava advise li, i a donn li son kontak, i kapab organize through email, nou organize, i pa bezwen vin an personn. I kapab ganny en randevou koumsa. I kapab ganny randevou, i kapab dir nou ki dat, nou accommodate zot, ler zot dir nou si zot le, menm sanmdi, dimans, nou fer, wi. Nou annan lorganizasyon ki, actually, la nou annan lorganizasyon, Rotaract Club. Zot fer blood drive once every month. Premye dimans tou le mwan. Zot in fek fer, wi, zot in fek fer en pledge ek nou, ki sa i en kantite tou le premye dimans. Nou vini, nou staff i vini, e zot anmenn en group dimoun. Kan i met 10 dimoun, i touzour keksoz pour nou. Parey ou'n dir, konmsi zot minimum se 10 par zour. Si nou ganny plis, i touzour pli bon, wi, definitely. 10 par zour. 10 par zour. Si nou ganny 10 par zour, tou le zour dan en lannen, nou pou OK. Wi. I a sifi pour blood bank. I a sifi, egzakteman, wi. E letan nou pe gete lontan, ti annan bann zour spesifik ki zot ti call out pour bann dimoun pour vin donn disan. E konmela zot pe fer li la baz tou le zour? Tou le zour, tou le zour. Prezan ki nou annan, nou annan nou database, ki nou annan nou bann donors, bann regular donors. So, si nou war, e nou'n fini konn zot blood group. So, si nou war nou mank en group A, par egzanp, nou pou call, nou rod zot, nou call zot, nou telefonn, nou donn zot en kout telefonn. Si ou Carol, nou dir Carol, nou bezwen disan A. Eski ou kapab vini? Ou dir nou, ben wi, mon a vini Zedi, mon a vini Vandredi. So, nou annan kominikasyon avek nou bann donors. Savedir zot kapab ganny sa, mon kapab dir sa, ganny sa kominikasyon ki mannyer zot kapab schedule randevou, swa ou donn mwan randevou, swa mon pa kapab, swa mon dir ou kan mon kapab, i OK sa. I OK. Neseserman ou Definitely, nou accommodate, sorry, nou accommodate zot. Zot ki dir nou ki zour, ki ler ki pli bon. Even bann regular donors, zot kapab call, dir, ou konnen Vandredi pli bon pour mwan, kekfwa mon pa pe travay, or, so, mon a pase dan pti 9 er, nou toultan organize. Wi, wi. E i annan ki zis turn up, sa osi OK. Zot in kolekte sa disan, zot in fini abitye ek sa bann dimoun, bann regular donors. Fini abitye ek zot, wi, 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 definitivman. E apre, bann regular donors, parey ou dir, i annan sa dimoun ki'n donn plis ki 116 unit. Apre, i annan bann regular donors ki, de fason ou lot, in kit nou. Wi. In kit nou, konmsi ou pa ganny sa bann dimoun, i mor. Wi, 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 wi. Plen fwa nou vwar bann madanm. Bann madanm, ler zot war zot konmans ganny baba. Akoz ler ou ganny baba, ou bezwen esper en an. En an, wi. Wi, sirtou si ou pe breastfeed, ou bezwen esper en an. So, anler nou perdi zot. I annan ki take a break, apre selman i annan ki retournen. Wi, definitivman i annan ki retournen. Madanm Michelle, nou'n koz ICU ki servi plis disan. Apre nou annan surgical ward, e apre nou annan medical ward. Wi, wi. Medical ward, i bann kondisyon parey bann malad, parey mon dir leptospiroz, li osi i al surgical ward. Bann maladi kronik, i annan bann maladi parey bann dimoun i ganny bann problenm disan menm. Bann maladi ki directly related avek disan, ki fer parey lanemi. Si ou en dimoun ou kontan ganny chronic anemia, dokter pou bezwen tanzantan donn ou en unit disan pour sey lev sa lanemi, pour tir sa lanemi. So, tousala i bann kondisyon ki asosye ki lo medical ward. En text ki'n vini, mon osi, mon krwar mon anvi enterese pour konnen, i dir, what about bann dimoun ki ganny dyaliz? Si zot kapab donnen. Non, i dir si sa bann disan ki zot anmase dan blood bank, si sanmenm sa bann disan ki zot pe servi. Oh, non, non, dyaliz i en sistenm, i en lot zafer. Dyaliz se ou prop disan ki pe ganny netwaye, i netwaye, parski sa masin i netwaye, apre i retourn dan ou lekor. So, nou, pour nou, i pa sa. Transfizyon disan, i parey mon dir, bann dimoun ki swa i pa pour dyaliz, i swa loperasyon, kot ou'n perdi disan, i swa bann maladi parey kanser, bann maladi ki fer desann ou nivo hemoglobin. E lezot maladi kronik parey lanemi, bann keksoz koumsa. Nou'n koz lo kriter, nou'n koz lo bann challenge, defi ki zot in gannyen, zot in desantralize, in al dan kominote, in al dan landrwa travay, la zot pe al ver lekol, zis pour zot kapab, mon kapab dir, stock disan dan zot blood bank. Okenn lezot keksoz ki ou anvi dimoun i konnen pour zot kapab vin devan senpleman pour zot donn disan? Well, mon anvi dimoun i mazinen toultan, akoz donn disan pour mwan i en keksoz imaniter, i en keksoz ki nou pe ed en lot fanmir, en manm fanmir, nou pe ed en lot dimoun pour viv en lot lannen, pour selebre en lot laniverser. So, i en keksoz ki vreman, pour mwan, i labaz nou limanite, i labaz nou legzistans. Se ed en dimoun ki ou pa konnen. Ki ou pa konnen. E mon pou ankouraz dimoun ki, si ou an bonn sante, why not? Why not? Vin devan. Ou vini, vin devan, ou ankor, ou annan sa. E sirtou si ou ankor zenn, ou kapab donn pour en bon pe kantite. Si ou ankor zenn, wi. Se sa ki, depi lannen pase, nou pe travay avek bann lekol en kantite. Bann pos segonder, menm ki nou annan, nou al pare, nou al fer bann talk ek bann zanfan lekol, pour esey ankouraz zot, konnen, pour sa. E ki nou vwar apre sa bann talk, Carol, en kantite manrmay i vin devan, i dir, wi, i dir, nou anvi donnen, nou anvi donnen. So, e menm nou'n fer desann nou laz, avan nou ti dir 18 an. Konmela 17 an. Konmela nou dir 17 an, me selman paran i bezwen donn. Konsantman paran. Wi, konsantman paran. Me nou annan bann zanfan 17 an, i vini, i dir ou zot anvi donn disan. So, nou pe konmans travay avek bann zenn dan lekol ki, konmsi nou pa perdi zot. Menm zot fini lekol, zot al travay, me zot vin sa regular donor. Wi. Annou pran en pe text. I dir, bonzour Sylvie. Non, mon ki la, Carol, ozordi Sylvie demen. I dir, bonzour guest, mon blood type i A minus. Zot sipoze call mwan ler zot bezwen mon disan, me mon pa ankor ganny call. Selman toudmenm mon al donnen tanzantan. Si pa ankor ganny call, savedir pe vini sa call, oubyen i a gete, i pe espere? Si pa ankor. Savedir kekfwa i krwar son ler in arive? Si son ler, si en madanm 4 mwan, i pa'n dir son. I pa'n dir, i pa'n dir. OK, si en madanm 4 mwan, si en msye 3 mwan. Si nou pa, kanmenm nou pa call li, li vini li. Li vini. Wi, definitivman. Kanmenm nou pa call li, li vini, i kapab vini, vin donnen. E i tonm byen la, sa lasemenn ki zot ladan, sirtou ozordi, ou kapab desann akoz ozordi i sa lazournen, ozordi pour donn disan, ou kapab desann pour al donnen. Pa esper call ou, check bann la laba, desann, ou donn en pti kou, gete si ou kapab vini ozordi. Fer en pti kado pour ou lekor, ou komemor sa lazournen, anmenmtan ou'n al donn en sak disan. En lot text ki dir, bonzour Miss, bonzour osi, ziska ki laz ki nou kapab donn disan? Laz ki etabli i 65 an. Me selman, si ou ankor an bonn sante, par lao 65 an, nou aksepte, nou annan en msye ki'n ariv 70 an, wi, sa msye i fit, i napa okenn problenm maladi kronik, ni dyabet, ni tansyon, nanryen, he's very fit, i ankor vini, vin donnen. So, 65, me selman nou kapab ale ziska kekfwa 70. Me selman sa msye Merke, byento i pou bezwen arete. Wi. Byento, akoz laz pe avanse, savedir 65 an i dat limit, me selman si ou'n sot 65 an, ou ankor bonn sante, parey Miss Joanne i dir, pourkwa pa? Ou donn ankor de trwa pti sak avan 70 an. Wi, wi. E en lot text ki dir, bonzour sa de madanm. Bonzour osi. I dir, eski donn disan i kretyen? Koumsa menm fini sa text. Si donn disan i kretyen. Mon pe mazinen. Mon pe mazinen. Ki i pe esey dir. Mon mazinen akoz kretyen se ed lezot, non? Baz kretyen. Mon pa tro konnen ki sa dimoun pe esey dir. Ou'n donn nou tre pe lenformasyon. En sel kestyon de kat let, kat mo, eski donn disan i kretyen? Donn nou en pti pe plis lenformasyon, kekfwa Miss Joanne i a kapab desifre ki ou le esey dir nou. Se tou ki'n dir si i kretyen. Me selman mon mazinen si pe dir kretyen, bann kretyen ki al lanmes toulezour. Me selman Carol, mon pou dir wi, akoz kretyen, savedir, mon pe dir labaz, konmsi being en kretyen. I dir ou ed lezot. Bondye i dir ou toultan ed lezot. So, definitely, wi, ou pe ede la. Ou pe donn lanmen, ed en dimoun. Pe sov lavi en dimoun. So, prensipalman, ou pou dir wi. Prensipalman, mon pou dir wi, wi. E parey nou dir, ou pa pou konnen si zanmen, unless ki ou sa fanmir ki bezwen disan in fer ou konnen pour dir bezwen disan, me selman i kapab parmi letan ou pe donn disan, i annan en bon pti pe ou fanmir ki'n pas ladan, ki ou'n donn disan, ki ou pa konnen konmela. Pa tou fanmir ki konnen zot fanmir. Wi, egzakteman. Akoz ou pa pou konnen si ou vreman Ou konnen, nou annan menm en garson, en zenn garson, i ti fer, mon krwar, 3 semenn ICU. Wi. Dan sa 3 semenn ICU, sa garson in ganny en bon pe doz, en bon pe unit disan. I pa ti okouran, ler in sorti, nou ti bezwen li pour fer interview, nou ti pe rod en dimoun ki'n byen through blood donation. Ler nou call li, nou pran kontak ek li, ki prezan sa msye i dir nou, i demann son fanmir, eski mon ti ganny disan ler mon ti lopital? Son fanmir dir li, be wi, ou ti ganny en kantite. I pa ti konnen. Ou konnen, i arive anler menm, ou pas dan keksoz ou pa konnen. E in vin devan, in donn nou en zoli pti interview, konmsi en temwannyaz. So, konmsi i tousan, akoz menm i dir ou, Miss, mon pa konnen lekel sa bann dimoun ki'n donn mwan disan ki ozordi mon ankor la. Akoz si pa ti zot, mon ti pou'n fini ale. Ou konnen? So, i vreman tousan. Tousan, anmenmtan, i rekonesan, letan ki sa la in fini pase, ki i prezan, ki pick up pour dir Wi, wi, definitivman. Si pa sa ta dimoun, pa sa ta disan, mon pa ti pou la. I tousan, me selman i bon, i rekonesan anmenmtan. Savedir, Madanm Joanne, sa kestyon nou'n anvi demande, Vincent osi dir mwan demann sa kestyon, lekel group disan ki pli difisil pour gannyen? Ki pli difisil pour gannyen. Mon pa pou dir ou O ek E, akoz O ek E nou sanmenm sa group ki nou pli anmas bokou plis. Nou anmas bokou plis. Mon pou dir ou kekfwa group B. Group B. I en pti pe pli rar dan nou popilasyon. Wi. Nou vwar AB, sa group AB, i en kantite bann Endyen. OK. Akoz parey la, nou pa konnen, zis zot zenetik. I en kantite to do avek ou zenetik. Me ki nou'n vwar pour dir ler, parey nou annan bann blood drive, nou annan bann lakonpannyen Endyen, parey bann lakonpannyen konstriksyon, zot osi zot vini, zot vin ed nou. E ler zot vini, ler nou anmas disan, ler nou fer blood group, nou war pour dir laplipar i AB. Wi. So, it's to do avek ou popilasyon, ou zenetik. Me selman mon kekfwa isi nou a dir blood group B. B i pli difisil pour gannyen. Wi, wi. En lot teks ki dir, bonzour bann madanm, bon, bonzour osi. I dir, napa pli kretyen ki donn disan. Zezi ti vers son disan pour nou. Vwala. Mon krwar sa in reponn. Pa menm dimoun selman sa, selman mon krwar sa in reponn, in reponn nou kestyon. Pe esey donn en pti pe plis lenformasyon anmenmtan, mon krwar in reponn sa kestyon. In reponn sa kestyon, Carol. Mwan osi, mon dakor ek li. Wi. E en dimoun ki'n call, i dir mon pa demann son kestyon, mon fer sir mon pou demann ou kestyon la. I pe dir koumsa ki dan landrwa travay, i devret annan plis bann incentives pour zot kapab donn disan. Mon konnen i dir bann landrwa travay, oubyen i pe dir i travay dan landrwa. I travay dan lorganizasyon. E i annan de fason panse lo incentive, en, akoz i dir ou incentive, an term, i dir pa larzan. Pa larzan. Incentive an term bann keksoz ki ou pou bezwen pare, bann keksoz fortifyan, bann keksoz ki ou pou bwar, wi, wi, wi. Well, mon agree ek li, si en lorganizasyon i kapab donnen. Kekfwa la, mon ava profite demande bann lorganizasyon, ou donn bann donors, kekfwa en pti pe fri, legim, en pti pe keksoz. I toultan keksoz pour dimoun, ou konnen. So, anler nou seye rode en pti pe donasyon, me i pa fasil, ou konnen. Nou gannyen sipor, nou annan bann lakonpannyen ki ed nou en kantite, parey nou annan lakonpannyen HSAV Insurance, ki toultan ed nou, parey nou fer bann T-shirt pour bann donors, bann keksoz koumsa. Zot toultan ed nou ek sponsor. Me selman nou annan, parey mon pou dir, kekfwa mon ava lans sa lapel, bann lorganizasyon ki kapab donn nou bann keksoz pour bann blood donors. Why not come forward? Bann fermye, lo laferm, wi, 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 kapab, wi. En bon pti pannyen fri. En pannyen fri, en pannyen legim, akoz pour ede pour sa dimoun reste li an bonn sante, ou ankouraz li. Me Minister Lasante, ler en blood donor i fini donn son sak disan, ki zot ofer, nanryen? Non, non, nou donn zot juice, delo, dite. OK. Wi, dite, apre nou donn bann pti biskwi, nou donnen. Nou toultan bezwen donn zot something, nou pa pou kapab les en donor ale koumsa menm. Zis ale koumsa menm, i kapab al tonbe lo semen. Egzakteman, la fer mon pli per ankor. So, ou bezwen les li asize, ordinerman, ler ou fini donnen, nou dir ou asiz en 15 minit oubyen 30 minit, i vin pli bon. Ou relax en pe, refer en pti pe lekor, nou donn ou ou bon ver juice, oubyen ou ver ou delo, sa ki ou la, ki ou an dezir, en pti pe biskwi, nou pa kapab donn plis ki sa. Nou sa voudre kapab donn ou en bon pti pe snack. Bon pti lasyet, zot. Wi, me selman nou 450 mililit. Wi, napa, ou konnen ou. So, kekfwa si nou ti ganny en pti pe sponsor, ti ava ede, non? Esey tap laport. Mon krwar, wi. Nou tape, nou tape, nou ganny anler, me selman pa, konnen, pa tro fasil. Ou konnen sitiasyon COVID, keksoz i pa ti a voudre konmsi parey ou ti a voudre. Wi, definitivman, wi. Keksoz i koumsa, selman toultan keksoz ki zot gannyen. Nou gannyen, wi, wi, wi. E nou donn zot keksoz avan zot ale. Wi, sa zot pou al tonbe, definitely, zot pou al, wi, nou pou ganny problenm. Ou pa tro asire, ou pa tro kapab manz sa bann keksoz, zis met en pti keksoz dan sak. Letan ou fini donn disan, ou konnen ou zafer i la. Me selman Carol, i annan lorganizasyon osi ki pran byen swen zot bann dimoun, en, wi, i annan lorganizasyon ki zot anmenn sa refreshment zot menm. Konmsi pour mwan sa i vreman, mon kontan war. Parey si zot pe vin ek zot, zot ankourazan, si zot pe vin ek zot group 20, 25 dimoun, war sa lakonpannyen organize, anmenn son bon pti snack, son plato sandwich, plato fri. Fer sir. Fer sir, wi. Zot bezwen zot travayer pour travay. Wi, zot okipe, en. I annan ki vreman okipe. E zot organiz li byen. Organiz li byen pour Lazournen Mondyal pour donn disan ozordi, Madanm Michelle, bokou mersi. Mon konnen travay la, konmsi la ou pe al State House, pe al fer sa bann pti zafer. Mon pa pou gard ou plis ki sa, me selman mersi pour donn nou en pti pe plis lenformasyon, sitiasyon blood bank li menm, aktivite ki pe fer otour sa lazournen ozordi, e ou ki dan lakour ki pa ankor zanmen donn disan, ou an bonn sante, silvouple, desann anba kot bann la, ouswa donn zot en pti call, koumsa ou ava vin en blood donor ou osi. E bann ki pe ti bann blood donors regilye, alors kontinyen fer sa parkour, parey zot dir ozordi, zot pou ganny rekonnet State House, e mersi bokou, nou kapab dir ou pe sov lavi de trwa dimoun, pa kapab dir enn, nou dir de trwa dimoun. Mazinen i annan plis ki 300 dimoun ki'n ganny sove avek en sel dimoun. E taler State House sa pou ganny pase. Mersi bokou pour fer letan. Mersi Carol, mersi pour envit mwan ozordi. En plezir. E mon'n kapab pas bann mesaz e mon hope ki apre sa ozordi, nou ava war plis dimoun kekfwa ki enterese, ki donn nou en call. E nou ava take care of zot. Zot pou vini, byensir, zot pou vini apre sa interview ozordi avek bann lezot keksoz, bann aktivite, sirtou ozordi sa msye ki pe donn, ki'n donn sa kantite unit disan. Alors, mersi bokou e pas en bonn zournen ozordi. Mersi, ou osi parey.